Hashize iminsi hari amakuru ku mbuga nkoranyambaga no muri bimwe mu binyamakuru kuri internet ko Perezida wa Burkina Faso Captain Ibrahim Traoré ngo yaba yaranze ubutumire bwa mugenzi we wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump, ubutumire bwo kumusura i Washington muri White House. Ni inkuru zakajije umurego nyuma y'ihura rya Donald Trump n'abakuru b'ibihugu batanu bo muri Afurika. Uguhura kwari kugamije guteza imbere umubano mwiza hagati ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Afurika. Nubwo intego z'uko guhura zari nziza, ibyakurikiye uko guhura byafashwe nk'agasuzuguro ku banyafurika. Umugabane bavuga ko umaze imyaka isaga 100 ku ngoyi y'abagashaka buhake. Icyarakaje abanyafurika bamwe na bamwe cyane muri uko guhura n'uburyo Donald Trump yafashe abakuru b'ibihugu bagenzi be akabicaza muri White House nk'abanyeshuri bo mu kiburamwaka, akabakiniraho ubufindo nk'uko bamwe babivuze ku mbuga nkoranyambaga, kugera ubwo abwiye Perezida wa Liberia ko atunguwe cyane naho yigiye Icyongereza kubera ko ngo arakivuga nk'abanyamerika, nkaho kumenya Icyongereza ari byo bigira umuntu igihangange. Byarushijeho gutera umujinya bamwe mu banyafurika ubwo Donald Trump yasabaga buri umwe mu baperezida batanu bari bamusuye kwivuga izina n'igihugu yaje ahagarariye nk'abashinzwe protokole batari bamenyesheje Donald Trump abagiye guhura nabo naho baturutse. Uko biri kose ariko nabo bari bagiye babyiteguye kubera ko Donald Trump akunda kugaragara nk'umuyobozi cyane cyane imbere ya za kamera waba waje utiteguye ukahasebera rwose, nk'uko byagendekeye Volodymyr Zelensky ubwo yabwirwaga ko ari indashima no kuba yaratinyutse kwinjira muri White House yambaye umupira aho kuba ikote na cravate. Reka twigarukire ku ngingo y'uyu munsi. Kubera iki izina rya Captain Ibrahim Traoré ryongeye kuvugwaho nyuma y'inama yahuje Donald Trump na bamwe mu bayobozi ba Afurika, kabari nubwo Captain Traoré atari yayitabiriye? Kubera iki Traoré yakabaye yanga kwitabira inama yatumijwemo na Amerika nyuma y'amezi 2 umusirikare uyoboye ishami ry'ingabo za Amerika muri Afurika, AFRICOM, Lieutenant General Michael Langley ashinje Captain Traoré kugurisha zahabu ya Burkina Faso akayifashisha mu bikorwa by'umutekano, kuba yaranze kugarura ubutegetsi abanyamerika bashaka bwa demokrasi, kugera ubwo asabye Sena ya Amerika kugira ikikora kuri uwo muhungu wo muri Afurika yo mu burengerazuba wigize intakoreka. Muri iki kiganiro tugiye kugaruka ku mateka ya Captain Traoré n'uburyo yisanze ku butegetsi, uburyo yahungabanyije inyungu z'abanyamerika n'abanyaburayi muri Burkina Faso, inshuro amaze kurokoka coup d'etat bivugwa ko zifitwemo akaboko n'abanyamahanga, imbwirwaruhame ze zikomeye kandi zikomeje gukongeza urubyiruko rwinshi muri Afurika, ndetse n'ibikorwa bifatika Traoré amaze kugeraho mu myaka igera kuri 3 amaze ku butegetsi. Ibikorwa bisa nk'ibihinyuza ibyakozwe igihe Amerika n'abanyaburayi bari bagifite ijambo mu gihugu cye. Tubahaye ikaze. Captain Ibrahim Traoré yatangiye kuyobora inzibacyuho muri Burkina Faso kuva mu kwezi kwa 9 mu 2022 ubwo yakuragaho ubutegetsi bwa Lieutenant Colonel Paul Henri Sandaogo Damiba. Uyu mugabo w'imyaka 37 y'amavuko avuka mu gace kitwa Bondoukoui, ni mu ntara ya Muhun mu burengerazuba bwa Burkina Faso. Akaba yarize amashuri yisumbuye ahitwa Bobo Dioulasso. Abanyamateka bavuga ko yari umunyeshuri w'umuhanga, akaba yarabonye impamyabumenyi y'ikiciro cya mbere cya kaminuza mu 2007, akomereza Ouagadougou mu murwa mukuru gushaka licence mu bya geology muri kaminuza ya Joseph Kizerbo mu murwa mukuru nyine. Yaje guhitamo kwinjira mu gisirikari aho gukomeza amasomo muri kaminuza. Mu 2010 yinjiye mu ishuri rya gisirikari ryitiriwe Georges Namoano Dopo ryigisha abo ku rwego rwo hejuru mu ngabo z'igihugu. Mu 2012 ubwo yari avuye mu ishuri afite ipeti rya sous-lieutenant, Traoré yinjiye mu mutwe ukoresha intwaro ziremereye mu ngabo z'igihugu. Nyuma y'imyaka 2 yazamuwe mu ntera agirwa lieutenant. Yaherewe imyitozo muri Maroc mu bijyanye no gukoresha intwaro ziremereye n'ibikorwa bya gisirikare bibera ku butaka. Mu ngabo yigaragarije ahitwa Marcoy, ni mu gace gahuza umupaka wa Mali, Burkina Faso na Niger, ubwo yarwanyaga imitwe yitwaje intwaro igendera ku mahame akaze yitirirwa idini ya Islam no mu burasirazuba bw'igihugu muri Operation Otapuanu ni mu 2019. Traoré yabaye kapitene mu 2020. Abumwe muri ba ofisiye bakiri bato bahoraga bitegereza intege nke z'ababakuriye ku rugamba rwo guhashya imitwe y'iterabwoba. Mu kwa mbere mu 2022 yashinze umutwe ugamije kurinda igihugu atabiherewe uburenganzira na perezida. Uko amezi yagiye ashira niko abasirikari barushagaho kureba Perezida Damiba ijisho ritari ryiza. Bitandukanye n'ibyo yari yarabijeje, nta kintu gifatika cyakorwaga ku rugamba. Abasirikari bakomeje guhura n'imbogamizi zikomeye zo kubona ibikoresho ndetse bakarushaho gupfusha abantu benshi ku rugamba. Mu minsi yakurikiyeho Captain Ibrahim Traoré yagiye Ouagadougou
mu izina ry'abandi batari bishimye ajya kugirana ibiganiro na Paul Henri Sandaogo Damiba. Yamaze icyumweru asaba kubonana na president ariko ntiyahabwa igisubizo. Ibyo yabifashe nk'agasuzuguro gakomeye, bituma we n'abaofisiye burungano rwe bahita biyemeza kugira icyo bakora. Ku itariki ya 30 y'ukwezi kwa cyenda mu 2022 mu rukerera humvikanye urusaku rw'imbunda mu mujyi wa Ouagadougou. Ihirikwa ry'ubutegetsi ritangira ubwo. Mu masaha 48 yakurikiyeho, Traoré n'abahungu be bigaragaje nk'abantu badafite ubwoba na buke kandi ko badashidikanya na busa ku gukina n'umuriro. Ku itariki ya mbere y'ukwa 10 bagiye kuri televiziyo y'igihugu bashinja Damiba ko yahungiye mu birindiro by'ingabo z'Ubufaransa gutegura igitero cyo kwihimura. Ubufaransa bwagerageje kubirwanya ariko ibihumbi by'abaturage bihurira mu mihanda bagamije kwibasira ambasade y'Abafaransa na Institut Français. Traoré yafashe ubutegetsi, morale ni nke cyane mu gisirikari. Igihugu cyugarijwe n'imitwe y'intwaro z'abajihadiste. Nta ntwaro zihagije bari bafite kandi ubukene bwaranumaga mu gihugu. Iminsi ya mbere y'ubutegetsi bwe yigaragaje nk'umuyobozi uzanye impinduramatwara. Ahita asaba ko habaho ibarura ry'ibikoresho bya gisirikari igihugu gifite, hakagaragazwa aho bidahagije ibikeneye gusanwa n'izindi mpinduka zose zatuma igisirikare cyongera kuba urwego rwubashywe. Ingengo y'imari y'igisirikare yarayizamuye iva kuri miliyoni 467 z'amadolari igera kuri miliyoni 832 z'amadolari mu 2024. Aya mafaranga yashyizwe mu kugura ibikoresho bigezweho bya gisirikari no kongera umubare w'abasirikari. Haguzwe imodoka zigezweho za gisirikari zifashishwa mu butasi, imbunda zirasakure ndetse na za drone z'intambara zigurwa mu bihugu nk'Ubushinwa, Turukiye n'Uburusiya. Izina rya Traoré ryatumbagiye cyane ubwo yafataga umwanzuro wo kwirukana ingabo z'Ubufaransa ku butaka bwa Burkina Faso. Ni igikorwa cyafashwe nk'ubwiyahuzi kuri bamwe, cyane cyane abaza amayeri Ubufaransa bwagiye bukoresha bwikiza abayobozi ba Afurika babaga bagaragaje ko batabwumvira, barimo na Capitaine Thomas Sankara bagereranya nkaho ari we wazukiye muri Traoré. Ibyo bikangisho by'imbaraga z'Ubufaransa ntabwo byateye ubwoba Traoré. Yabaye iminsi yo kumuvira mu gihugu kubera ko igihe cyose bari bahari bisa naho ntacyo bakoze. Traoré yatangiye gushaka amaboko handi. Feri ya mbere ayifatira Moscow mu Burusiya, igihugu kidafitanye amateka mabi na Afurika. Umutwe wigenga wa Wagner Group ukomoka mu Burusiya niwo wahawe inshingano nshya zo gutoza igisirikare cya Burkina Faso. Byafashije ingabo z'iki gihugu kwigarurira uduce twinshi twari mu maboko y'inyeshyamba. Ibintu byafashwe nk'ibitangaza ku ngabo z'icyo gihugu. Igisirikare cyakozwemo amavugurura yihariye, cyongererwa ingabo zigera ku 7,000 zirimo abasaga 600 bo mu ishami rishinzwe kurwanira mu kirere. Aba kandi biyongereho abandi hafi 4,500 bo muri gendarmerie wagereranya na police, utabariyemo abasirikari bashya 15,000 bagomba kuba basoje imyitozo bitarenze muri uyu mwaka. Mu gihe isi yari irangariye mu ntambara y'Uburusiya na Ukraine, Traoré yayibye umugono yipakurura abanyaburayi. Byahuriranye n'uko Ubufaransa bwafatwaga nk'ikitabashwa muri Afurika y'Uburengerazuba bwari bwatangiye gutibaba, niko bamwe babivuga. Byahaye umwanya Traoré wo gushaka ibihugu bishya by'inshuti no kwirukana abanyamahanga ntacyo yikanga. Byazamuye igikundiro cye cyane cyane imbere mu gihugu, bifatwa nk'ipaje nshya mu mateka y'icyo gihugu igamije kwandika amateka mashya n'icyerekezo gishya. Nubwo Traoré yakomeje kugaragaza imyumvire n'imikorere bidasanzwe henshi mu bayobozi ba Afurika, abamugenda runono bashaka kumuhirika ku butegetsi bo ntibabuze. Mu kwezi kwa gatandatu mu 2024 bamwe mu basirikari bamwigumuyeho binubira uburyo guverinoma ye ifata abasirikari bari ku rugamba, bakavuga ko basa n'abatagira kivugira, bagategezwa ibyihebe mu bice bitandukanye by'igihugu ngo bibamarire ku icumu. Guverinoma ya Burkina Faso yamaganye iby'abo basirikari bavugaga, gusa Traoré avuga ko azasuzuma inkomoko yo kwinuba kwabo. Traoré yatangiye kugereranywa na Thomas Sankara cyane cyane kubera imigabo n'imigambi ye ishyira imbere kwigira kw'igihugu cye n'agaciro kacyo. Imbwirwaruhame ze zikangurira abanyafurika kwigobotora ubukoloni n'igisa nabwo zarenze ibibi za Burkina Faso, ku buryo n'ibyo bamwe mu rubyiruko rwa Afurika batinya kuvuga cyangwa se bifuza ko yakabaye bavugira, hifashishwa ubwenge bukorano artificial intelligence mu ishusho ya Traoré kugira ngo abibavugire. Kuvugurura igisirikari kwajyanye no kuvugurura politike y'igihugu bahereye ku banyi n'amahanga. Burkina Faso Traoré ayikura mu muryango w'ibihugu byo mu burengerazuba bwa Afurika CEDEAO, ayinjiza mu muryango mushya wa AES urimo ibihugu nka Mali na Niger nabyo bitavugirwamo nyuma yo kugira abayobozi b'abasirikari. Ubu bufatanye bwa AES bwagize umusaruro mu guhangana n'ibitero by'abajihadiste, dore ko ari ikibazo bose basangiye mu myaka hafi 15 ishize. Icyakora
urugendo ruracyari rurerure haba kuri Burkina Faso ya Traoré ndetse n'ibindi bihugu bihuriye muri AES. Ibitero by'imitwe y'iterabwoba n'inyeshyamba biracyakomeje, utaretse n'ibibazo byo guhuriza bene igihugu bose ku cyerekezo kimwe. Abayobozi bo mu nzego nyinshi baracyafite imyumvire ya kera, haracyari ruswa, hari n'ibindi bibazo byinshi. Ni nacyo benshi bagitegereje gupimbiraho ubutegetsi bwa Traoré, kubera ko ngo uwivuga agiye ku rugamba agenza gake kurusha uwivuga atabarutse. Ku ruhando mpuzamahanga, bamwe bakomeje kwibombarika kugira icyo bamuvugaho. Hari abamufata nk'ikihebe, umwirasi n'ibindi biranga umuyobozi utazisazira, mu gihe ku rundi ruhande bamubona nk'ikimenyetso cy'urubyiruko rushya rwa Afurika rurambiwe agasuzuguro k'abazungu kandi rutuye ku mugabane ufite byose ngo wihaze. Mu myaka 3 amaze ku butegetsi, amaze gusimbuka kudeta zirenga 20. Hari abagiye bafatwa barimo n'abasirikare be babaga barategewe n'amahanga ngo bamwivugane, ariko imigambi yabo igatahurwa hakiri kare cyangwa se ikaburizwamo kubera amavugurura menshi yakozwe mu gisirikari, haba mu butasi, ku rugamba n'ahandi. Mu bijyanye n'ubukungu kandi, Traoré ntabwo yasigaye inyuma, kubera ko nk'umusaruro mbumbe w'igihugu cye wavuye kuri miliyari 18 na miliyoni 800 z'amadolari ugera kuri miliyari 22 na miliyoni 100 z'amadolari mu myaka 2 gusa. Yagabanyije imishahara y'abayobozi bakuru barimo abaminisitiri n'abagize inteko ishinga amategeko, aho imishahara yabo yayigabanyijeho 30%, iy'abakozi ba leta ayongeraho 50%, anishyura menshi mu madeni igihugu cyari gifite. Traoré yatangije inganda 2 zitunganya umushongi w'inyanya ukagurishwa ku masoko mpuzamahanga, afungura ikirombe cya zahabu gifite ubushobozi bwo kwicukura hifashishijwe ikoranabuhanga rigezweho, kandi haranira ko iyo zahabu itunganyirizwa imbere mu gihugu aho koherezwa i Burayi nk'uko byakorwaga mbere atarajya ku butegetsi. Ku butegetsi bwe hafunguwe uruganda rutunganya ipamba, ateza imbere ubuhinzi, akwirakwiza mu bahinzi imashini 400 zihinga n'ibindi bikoresho bijyana nazo. Ibi byongereye umusaruro w'inyanya uva kuri toni 315 mu 2022 ugera kuri toni 360 mu 2024. Umusaruro w'ingano wavuye kuri toni 907 mu 2022 ugera kuri toni zisaga miliyoni 1 mu 2024. Yategetse abacamanza guhagarika kwambara amakanzu n'ingofero byazanywe n'abakoloni, abashishikariza kwambara impuzankano yihariye igaragaza umuco n'ubusugire bwa Burkina Faso. Traoré kandi yabujije ibinyamakuru byo mu Bufaransa gukomeza gukorera mu gihugu cye kubera ko yabifataga nk'ibikoresho by'icengeza amatwara ry'agashakabuhake. Mu bikorwa remezo hubatswe imihanda mishya, kuri ubu ngubu harimo kubakwa ikibuga cy'indege gishya cya Ouagadougou-Donsan, biteganyijwe ko kizuzura muri uyu mwaka kikajya cyakira abagenzi basaga miliyoni buri mwaka. Ibi byose amaze gukorera igihugu cye nta bufasha bw'abanyamerika n'abanyaburayi bwabijemo, ibimushyira mu banzi ba mbere ku buryo bigoye ko Donald Trump yamutumira aka kanya muri White House, cyane ko nta nyungu zihariye na mbere Amerika yari ifite muri Burkina Faso. Icyakora imiyoborere ya Traoré ibangamiye abanyamerika kubera ko ituma hari ibindi bihugu bya Afurika Amerika ifitemo inyungu bishaka kwigumura bifatiye urugero ku byakozwe na Traoré. Ikindi kandi kivugwa nuko niba ibihugu bya Afurika bitangiye kwigaranzura abanyaburayi bari mu Bufaransa, bigaragara ko nibikangisho bya Amerika nk'igihugu cya mbere cy'igihangange cyahindutse umupolisi w'isi, isaha n'isaha byahinduka, amabwiriza gitanze ntiyubahirizwe, biherewe ku bihugu bito byafashwe kenshi nk'ibidafite icyo bivuze.